Amit Shah Yengthinariba Meitei amadi kuki furup anigi mayaida naga MLA singna liaptuna kuki MLA singa wari sanaduna santi puraknaba sinarakhare thajanari. Numit kharanigi mamangda Naga People's Front NPF ki MLA kharaga Union Home Minister Amit Shah ga Delhi da unaduna wari sanakhibaga loinana Union Home Minister gi maikaidagi Naga MLA singna Manipur da hojik tholiba irang asiga mari leinana yasinaba purakpa ngamdana yengthinaduna leiriba Meitei amasung kuki furup anigi mayaida leiduna waroisin ama puraknaba thaudang lawgadabani haina sinnarakhiba lei hairi. Pause asina phangba paugi source amagi matong inadi Union Home Minister Amit Shah NPF ki MLA kharada sinnarakhiba wafam asi thabakta onthoknaba honaba oina ngarang BJP ga punna sanminariba MPF ki MLA ani haibadi awangbam nimai amadi laisio kaisingna moregi kongdong lairembi yaudringai gi Sikkim village ki mayoknaba nakal da leiba MLA letpau haukip ki mayumda satuna wari sanakhibani unabaduda MLA letpau haukipna naga MLA anibu harau taramna okhibaga loinana punna chakle namasu samin nakhibaga loinana pung amarom hena MLA ahumgi marakta wari sanakhi hairi. Wari sanabaduda hojik yengthinaduna leiriba Meitei amasung kuki furup anigi marakta yasinaba puraktuna Manipur da tholiba irang asi loisinabagi matangda karamba wari sanakhi haibadudi sap sana khangba ngamdri. NPF ki naga MLA anina kuki MLA letpau haukip unaduna wari sanaraba matungda ngarang numidang Bisnupur district ki Ningthaukhong ward number 2 ki Ningthaukhong kaithel manakta leiba MLA Govindas Kothawjam gi mayumda hanagi Manipur gi laingakta yoromba amadi saugalam MLA sing unaduna Manipur da anoba laingak ama semnabagi matangda mifam pangthoktana wa khankhibagi maram oigani hairi. Pawasin hai ngarang Govindas ki mayumda pangthokiba mifam maduda BJP ki MLA sing haibadi hanagi Chief Minister N Biren Kumbi AC ki MLA S Premchandra Lamlai gi KIS Ibomja Chengmai AC ki Haikham Dingo Langthawal AC ki Karam Siam NPP ki Oinam AC ki MLA Irengbam Nalini Moirang AC ki Thongam Santi NPF ki Tamai AC ki Awangbo Nungmai Phungyar AC ki Laisiop Kaisingamati Singai AC ki Kasim Basum Saruk Yakhi Mifamaduda JDU ki Oina MD Abdul Nasir Saruk Yakhi Bagalunana MP Maharaj Sana Jawbasu Mifamaduda Saruk Yaduna Numidang Pung Tramato Helaba Pauba Mifamadu Sataki Hairi Pawasina Hairibana Mifamaduda NPF ki MLA Awangwam Nimaya Madil Laisio Kaisingsu Saruk Yaduna Makoi Anina Kuki MLA Letpau Haukip Onaduna Wari Sanarobagi Paudamsu Mifamaduda Thamki Hairi